ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Hu na vhathu vhane vha khou takuwa kha masia o yaho nga u fhambana, vha kha ḓi tou vha nḓilani yo swikelela hangei nṱha-nṱha. Na vhone ri khou ri kha vha sendele tsini hafha kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa uri nṋe na vhone ri kone u thetshelesa zwiṱori zwavho kana ri thetshelese uri vho swikisa hani nahone lwendo lu khou tshimbila hani lwo swikelela hangei nṱha-nṱha vhulegelegeni hune vha khou ṱoḓa u ya hone. Muṅwe wavho ndi Lutendo Fhedzisani. Vha nga vha tshi khou ḓivhudzisa uri Miss P na uyo muthu ndi nnyi. Zwi takadza hani musi u tshi khou vhona zwiṱori u sa khou vhona muvhango lini u tshi khou vhona tshiṅwe tshiṱori vho wa mbo ḓi sokou wana vha khou amba nga Zwizulu vha tshi ri e wa pfa Tshivenḓa tshi tshi khou ambiwa. Hafha ndi muṅwe wa muthu ane a vha uri muthetshelesi wa Phalaphala FM u vha tshi khou zwi ita nga yeneyo nḓila. Kha vha thome vha lavhelese hafha. Keletso uyu waṋu inwi ndi ene a no khou zwifhela ṅwananga. Thomani u litshedza zwi amba uri ṅwananga ndi ene a no khou zwifha. Keletso ke eng? Keletso ke eng? Tshwanetse Amanda a kope sorry ko Keletso. Ee, ndi nonsense ine na na khou amba. Ndi tshigevhenga, ndi tshigevhenga vhone. Ha, Lutendo. Ah. Ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ndo livhuwa nga maanḓa Miss P na vhathetshelesi vhoṱhe vha Phalaphala FM. Na vhone muthetshelesi wa Phalaphala FM vha ri ndi dovhe hafhu ndi vha ṱanganedze kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Nṋe na vhone kha ri vhe roṱhe ṋamusi ri khou ṱoḓa u ḓivha khwine Lutendo Fhedzisani na vhone vho tenda uri vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo vha ya kha Facebook vha ṱoḓa Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe kana vha ya kha Facebook kana vha ya kha YouTube ngauri ri live. Nomboro ndi 086 000 2503. Lutendo, Ah. Vhunzhi ha vhathu musi ri tshi pfa luambo lwa Tshivenḓa ro ḓowela uri ri ḓo lu wana ngei kha Muvhango. Ndi hone fhethu hoṱhe hune ra ḓa zwo ri hai hafha ndi hune ra khou pfa luambo lwa Tshivenḓa. Riṋe ri tshi ri hwa ri khou vhona dzi House of Zwide hu khou ambiwa Tshivenḓa. Ende na musi arali u tshi khou bika kana hu na zwiṅwe zwithu zwine wa khou ita zwone wa tou pfa muthu a khou amba nga Tshivenḓa u ṱavhanya wa rembuluwa wa ri eh uyu muthu zwino zwa swikisa hani uri Lutendo a ḓiwane a ngei kha House of Zwide. So ḽiṅwe ḓuvha vho agent yanga a ri u khou ṱoḓa dzi extras and then u khou ṱoḓiwa muthu ane a nga ḓisa khasho hafha kha heyi salon. Ndi tshi swika hafhaḽani director vha mbudzisa uri mulandu no ntsedza so, ndi ri khavho ndi ri vho director nṋe ndi dzula kule, ndi dzula kule lune arali nda nga to bva hangei kule kule nda bva hone nda ḓa nda to henda over khasho zwi nga si ite, vha ri so Ni khou nyanga u ita mini? Nda ndi khou nyanga u amba zwiṅwe zwithu nyana. Vha ri ni khou nyanga u amba uri mini? Nda ri zwiṅwe na zwiṅwe zwo ḓo swika muhumbuloni. Ndi hezwi ndi tshi swika ndi tshi isa khasho a thi tsha humbula zwo ndo ri mini mara ndo amba tshiṅwe tshiṱori tshilapfhu tsha u itela uri at least ndi vhonale tshifhinga tshilapfhu. So ndi tshi fhedza hafhaḽani director a vha o takala luṅwe a mbo ḓi ri ri ḓo amba and then after hafho ndi he vha mpfonela vha mbo ḓi ri no vha tonga vha ḓo dovha vha ni vhidza zwa mbo ḓi thomisa zwezwo. A ri humele murahu zwino Lutendo a tshi kha ḓi vha ṅwana muṱuku wa musidzana a tshi khou aluwa hangei Maṋiini no vha ni ṅwana ḓe? Hei, ndo vha ndi ṅwana wa active ndo vha ndi ṅwana ane a vhori ya o vha a tshi ndi nga ri mini o vha a tshi rasa nga maanḓa nga maanḓesa Lutendo arali a hone muṅwe na muṅwe u ḓo zwi ḓivha uri Lutendo u hone a siho vha ḓo zwi ḓivha uri haho. Kha avha vhaṅwe vhana vha hayani vhane na khou aluwa navho vhushaka vhu nga nḓila ḓe nga hetshi tshifhinga? Vhu right nga maanḓa ngori thi zwino nda ndi musidzana ndi ḽoṱhe mhm. so nda ndi tshi kona u uri ndi penyelele vhukati ha vhatukana thi mara nga tshetsho tshifhinga tshithihi ni khou tea u dovha na vha muhulwane ngori ndi nṋe muhulwane ni khou tea u dovha na vha muhulwane so ho vha hu right tshiṅwe tshifhinga vhu tshi ita vhu tshi ngori na ni tshi sedza uri ah, mara why u soko pfhi zwino ndi zwa ṅwana inwi na inwi ni hone ende hu ini musidzana ni noṱhe so na kudzhelasi nyana kwa ku tshi ḓi ita ku tshi ḓivha hone ko zwi vhona Khezwiḽa na mbo ḓi namba na ya Hagai ni tshi yo dzhena Hagai he upfhi Lutendo o vha tshi dina nga maanḓesa hafha tshikoloni ende hu vha hu si na muthu na muthihi a sa mu ḓivhiho. Ya so Hagai thi ndo thoma nga u dzhena tshikolo tsha tsha muvhuso Tshikoloni tsha muvhuso hangei ndi nga ri ho vha ho vha hu tshi tou vha munna ḓiphandele muṅwe na muṅwe a tshi tou ḓilwela thi. And then ndi tshi bva hangeini ndi tshi ḓa kha ndi tshi ḓa Hagai, Hagai ndi ndi private school vhana vha hone vha vha soft ende nṋe ndo ḓa ndi tshi nga ndi mutukana nyana ngo zwi pfhesesa so nda vha ndi tshi khou balelwa u dzhena nda nda vha kha vhuimo vhuthihi na havha vhana vhe nda vha wana so zwa ngitisa uri vhana vhanzhi vha vha sa koni u to nṱanganedza nga yeneyo nḓila ngori nda ndi tshi vho nga ri mutukana nyana ngo zwi vhona so nda vhona uri okay so arali hu uri uri na nṋe vho ndi nge wa khwine nyana kana vha nṱanganedze ndi u ḽa zwikhafuthini zwa vhaṅwe then. Hafha ri khou amba nga vhubulibuli nyana. Nyana. Ndi lini he na zwi limuwa uri hai ndi khou funa u shandukisa kutshilele kwanga uri na nṋe vho ndi kone u ḓiwana ndi tshi khou tshila u fana na vhaṅwe vhana? Ndo zwi wana zwo shandukisa vhutshilo hanga a ri sokou tou uri ho no tou fhela tshifhinga ngori ndo sala ndi tshi zwi wanulusa uri a tho ngo tea uri ndi fithe ini, ndo tea uri ndi vhe nṋe muṋe and then muṅwe na muṅwe u ḓo nṱanganedza arali a khou ḓo nṱanganedza, vha sa ṱoḓi u nṱanganedza vha ḓo nlitsha zwa fhela ngo ralo. But hezwo zwithu ndo sala ndi tshi zwi ndi tshi zwi humbula ndo no vha kha vho grade 12 hangeini ende ho vha si tsha humela murahu uri ee vheiwe nda sokou tou uri ndi khou ni shengedza nda ndi khou nyanga u tou zama uri ndi ḓi wane vho na nṋe vho ndo ndi khou ṱanganedzea ni khou zwi vhona so I think ndo zwi wana ho no vha late badi. Murole wa vhufumi na vhuvhili vhabebi vha khou kharamedza uri Lutendo ni ye ni gudele IT ha fhedzisela ho itea mini? Okay. So mianga before vha tshi shuma hune vha khou shuma hone zwino navho vho ḓi ita IT vha ḓa vha ri he pfhi kha ri ite IT i khou shu vhathu vha khou tholiwa nga maanḓa hu na mishumo ende nṋe nda sa zwi funi hezwiḽa zwithu mara nda zwi ita nda fhedza nda vha vhudza zwo uri ndo fhedza vha ri ya no apuḽaya mushumo nda ri ndi ḓo apuḽaya mara ndi si apuḽaye because nda sa zwi funi zwithu zwa zwa IT ende zwa vhukuma ndi zwori ndo phasa nga cum laude mara a tho ngo shuma na tshithu na tshithihi tshino yelana na IT ngori nṋe nda ndi khou tou vhalela uri ndi phase nda sa khou vhalela uri ndi khou ḓo zwi ḓivha cause a thi ḓivhi na tshithu na tshithihi tshino yelana na IT na nga mbudzisa zwino. Fhedzi na ri ni tshi ya kha magudedzi a nṱha ri khou vhona dzi supply chain ri khou vhona hu na zwithu zwinzhi nga maanḓesa zwine a zwi khou yelana na Lutendo hoyu ane ra khou mu vhona a tshi khou ita hezwi zwine a khou ita zwone ṋamusi. Aḽa mabuḓo one na dzhenisani khao musi ni tshi vho dzhia tsheo ya uri zwa zwino ndi khou tevhela haya maṅwe mabuḓo? A thi ri zwino ni a vhona ezwi muthu a tshi khou hula thi ndi nga tori nṋe ndi muthu ane khamusi tshifhinga tshinzhi ndi tshi swika fhethu sa zwine nda ndi khou ambisa zwone uri hangeini Hagai ndo balelwa u dzhena ndo balelwa u fitha ini na musi zwa zwino ndo no pfuka kha stage tsha Hagai ndo no vha kha stage tsha tsha magudedzi naho nda ndi khou balelwa u fitha ini no wana uri zwavhuḓi vhuḓi ndi mini tshine nda nga tshi ita tshine tsha nga nngwanisa mushumo ngauri IT ndo vha ndi sa i funi mara muhumbuloni wanga nda ndi tshi zwi ḓivha uri zwine nda khou zwi ṱoḓesa nga mbilu yanga yoṱhe ndi u ḓiwana ndi khou actor tshine nda nga nda nga dzula nda tshi ita ndi u vhala script mara zwino ngori script a thi khou tshi wana ende a thi khou wana mushumo wa u actor ndi mini zwiṅwe ndi zwone zwa itisa uri okay muṅwe a soko ri a upfhi supply chain dzi logistics zwezwi vha khou thola badi nda swika nda zwi ita nda phasa nga maraga dzavhuḓi nga maanḓa nazwo a tho ngo zwi shumisa nazwo. Kha ri ḓo lavhelesa ndeme yo ri sa muswa ni to futelela kha zwine na funa zwone i si ni uri ni ye kha vhabebi ni swike ni sa ni vha nyadze fhedzi ndeme yo uri ni tevhelele zwine na funa zwone ngauri zwi to pfala uri zwino musi ni tshi vho ita zwine mbilu ya khou funa zwone hu na u ḓifunga nga maanḓesesa ngauri ndi zwine na khou zwi funa. Ndo no vhuya nda ri ndo dzula na muṅwe muyeni kha ino mbekanyamushumo a ntsumbedzisa zwa uri ndi hezwi zwine na khou wana vhathu vha tshi khou ita zwine vha sa zwi fune arali i nese o fhedzisela o sokou tou vha nese ngauri ho pfhi kha vhe nese. Ndi hezwi zwine ra ḓo ri tshi swika sibadela ra sokou kharamedzwa vha ḓo ḓa vhone ri sokou vha kwa nga dzhekiseni. Ndi mini ndeme ndi khou ṱoḓa u ḓivha ndeme ya uri sa muswa ndi tevhelele zwine nṋe nda khou zwi funa. Ndeme ya uri ni tevhelele zwine na khou zwi funa zwi thusa kha uri ni nga si fhedze tshifhinga ni nga si ḓi delay kha vhutshilo ni khou nga sa nṋe na thoma na yo ita IT na ḓi wana ni kha sales matshelo na yo ita supply chain ni a zwi ḓivha zwori hezwo zwithu zwoṱhe a ni zwi funi mara arali na fokhasa kha zwezwo zwine mbilu yaṋu inwi muṋe ya khou funa zwone na ḓi vhudza uri ndi khou ṱoḓa u swika hafhaḽa ndi sokou tou pfhesesa ungari zwi nga ni thusa na kha u saver tshelede ngori ni nga si fhedze tshelede nnzhi nnzhi ni khou yo u yo gudela kha ri soko ri khoso ine ya khou ita 50000 ngeno ni tshi zwi ḓivha zwo a ni i funi mara hu ri ni tshi nga ya na dzhia heneiḽa tshelede khamusi kana hafu ya heneiḽa tshelede na ya na badela khoso ya u ita maṋala zwine ini ni a zwi funa ende ni a zwi enjoyer so ni khou zwi vhona zwori afho fhethu hu vha ho ni vha no fhungudza tshifhinga na fhungudza na tshelede so ndi soko tou pfhesesa ungari zwi vha zwi khwine uri muthu a ite hezwo zwine mbilu yawe ya funa zwone ngauri na musi a nga hangei mbilu i ḓo ḓivha i kha ḓivha nga hangei so hafho hune na vha hone a ni nga ḓo zwi fhesa maanḓa kana na na ita nga mbilu yoṱhe no ḓifunga ngauri a si hune mbilu yaṋu ya khou ngo vha hone mbilu yaṋu i nga Miṅwahani ya kale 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 ndi tshi thoma u vhona Lutendo kha theḽevishini ndo ni vhona kha Soul City ni tshi khou actor sa muthu ano khou rengisa muvhili. Yeah. Habe a ni thu swika ngei hune na khou ṱoḓa u ya hone. Yeah. Ende zwi amba uri na hafha hayani ni kha ḓi lingedza u vha ṱalutshedza uri nṋe zwavhuḓi vhuḓi ndi hezwi zwine nda funa zwone. Musi vha tshi to ni vhona ngei ndi khou tou zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi heiḽa scene hu tshi pfhi come baby kana upfhi come baby kana mini no ambara na fishnet no ambara na ku na kukete kuṱukuṱukuṱukuṱuku. Nga hetshiḽa tshifhinga ndi tshifhinga tsha kale a si tshifhinga tsha zwino tshine zwino vhabebi vha vho zwi pfhesesa uri a hu khou tou actiwa. Shango ḽa ri mini, hayani vhabebi vha ri mini, a si zwone zwo ṋaṋisaho na uri vhabebi vha ri ei ho ya tsha ya ngei ngauri habe vhathu vha dzula tsini vha tshi mu vhona khou ita hezwiḽa vha ḓo ri khou ita zwone hangei makhuwani. Ndi khou sokou tou humbula u nga ri hafhaḽa thi ndi hone he muḽoro wanga wa ṱoḓa u xela ngori zwa zwino ni khou zama u ṱalutshedza miyaṋu uri no nṋe ndi funa zwithu zwo actor and u tshi actor and then vha tshi ri kha vha vhone zwithu zwa hone zwa actor ini no ambara tshikete tshi no khou sia muvhili nnḓa zwine na khou zwi amba ni khou ṱuwa na vhaṅwe mukalaha muhuluhulu so ende vha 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 siho hafha tshikhuwani so muhumbuloni wavho vha soko humbula u nga ri hai hoyu anga vha khou ita zwezwi hezwi zwithu hangei and then na kerekeni futhi vha ri e ro ni vhona kha TV mara u ni vhona havho kha TV lwa u thoma hai a si and then kerekeni zwino vha khou thoma u hezwiḽa zwine a ni khou zwi amba nga ngei soko ha ndi ḓo vha tshipisela ni tshi ṱangana muthu soko na riṋe ri tshipiseleni vho ende hu na vhaṅwe vhathu vhane vha zwi dzhia zwa vhukuma vha zwi dzhia ungari ni khou rengisa zwa vhukuma ndi khou zwi pfesesa so eya hafhaḽani muḽoro wanga wo ṱoḓa u godima zwa serious badi ngori vhathu vha vha sa khou tou zwi pfesesa uri zwavhuḓi vhuḓi hu khou itea mini. Izwi zwi khou amba uri muḽoro wo ṱoḓa u gidima nga nṱhani ha phosho ye vha i nga nnḓa. Ho vha hu na phosho nnzhi ende ni zwi humbula uri nga tshifhinga tsha musi hu na heyo phosho ndi tshifhinga tsha musi inwi nga ngomu haṋu ni kha ḓi gidimisa vho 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 dzi supply chain ni kha ḓi gidimisa vho vho dzi IT ni pfesesa zwo zwino hu khou itesa zwithu zwinzhi kha muthu muthihi and then ei ya ho ṱoḓa ho ṱoḓa u khakhea hetshiḽa tshifhinga ho ṱoḓa u vhifha nyana. Ra pfuka 2014 ndi hezwi zwine ra khou kona u vhona ringi heyo ine ya vha afho tshanḓani hune ra khou vhona Lutendo a tshi khou vhona muṱa wawe. Ya Lutendo o mbo ḓi ḓiwana a mufumakadzi o maliwaho a tenda u maliwa but nda soko tou vha na zwe zwa ntakadzesa ndi zwa uri musi Lutendo a tshi maliwa houḽa muḽoro we a vha a nawo a wo ngo fa. O ri a tshi maliwa a swika a mala muthu ane o ṱanḓavhuwa muhumbuloni u a zwi pfesesa zwine Lutendo a zwi funa ende u a zwi sapota. So zwa vha easy uri na musi arali Lutendo a ri okay ndi khou ya u shutha matshelo a vhuye late houḽa muthu u a zwi pfesesa ende u a zwi sapota. So ndi khou sokou tou pfesesa u nga ri u maliwa ha Lutendo zwo ḓa nga tshifhinga tsha khwinesa ngauri muḽoro wa u tshi nga ḓivha wo laṱea huṅwe fhethu henefho. Kha ri ḓo lavhelesa haneyo mafhungo o uri nga hetsho tshifhinga tsha musi Lutendo ni tshi khou maliwa a hu tuvha na dzigigi dzine dza vha hone dza hezwi zwine na khou funa u zwi ita muḽoro waṋu a ni khou vhona. A ni ngo swika he na pfha ungari musi ni tshi vho maliwa ni khou tou ri hai i ri ndi bve nga hezwinoni ngori hezwiḽa a zwo ngo tsha tshimbila zwavhuḓi. A vho sino laṱela thavhula nyana. Mara ngoho ya mafhungo ndi ya uri u laṱela thavhula zwo tou vha hone for tshifhinga tshilapfhu ngauri na zwi sedza zwavhuḓi arali ni tshi khou ri hai nṋe ndi muthu ane nda khou funa zwithu zwa so nga hetsho tshifhinga muthu ane a khou mu ṱalutshedza ha zwi vhoni hezwo zwithu zwa so mara u a zwi ḓivha uri ni a zwi funa so u tou amba ngoho ya mafhungo ho ḓi swika tshifhinga tshe nda laṱela thaula nda ri hai hezwi zwi nga si tsha vhuya zwa dovha zwa itea nda mbo ḓi vala heiḽa bugu nda bva khayo nda continue na vhutshilo hanga nda ḓi ita zwezwi zwa vho dzi zwezwi ndi si gudele zwone vha dzi supply chain so nda ri a zwi a fana a huna muthu ano khou mbona musi so na zwezwo zwine nda khou ri ndi khou zwi ṱoḓa a zwi khou itea so muthu anga namba a dzhia hono mushumo une wa vha uri ni u hone zwa zwino and then at least muthu u ḓo wana tshelede nyana. Zwi amba uri ndi heneiḽa mafhungo o sokou ḓi vula ri khou sokou tou phusha ḓuvha na ḓuvha. Ro sokou sukumedza. Ri khou sokou kharamedza ahuna zwiṅwe ri ḓo itisa hani ngori ri khou ṱoḓa tshelede. Kha heyi nḓowetshumo hu na zwithu zwinzhi zwine zwi a vheiwa upfhi arali hezwinoni zwa nga itea kha vhutshilo ha muthu kha tou hangwa a nga si dovha hafhu a vhuya. Zwithu zwa u fana na u maliwa, zwithu zwa u fana na u vha na vhana. Na mbo ḓi vha na vhana zwenezwo musi ni kha mbingano yaṋu zwine ri a ni fhululedza khazwo. Musi ni tshi vho vha na vhana ni nga ri ni mme ḓe? A ri na ḓirama. Homme u dramatic mara ndi soko to pfesesa uri u na lufuno lunzhi ende u ya tendela vhana vhawe vha vha zwine vha ṱoḓa u vha zwone. Ndi uri ndo no thoma u zwi sedzulusa zwi vhona zwori Kha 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 vhana vhane nda vha navho hu na vhaṅwe vho no fana na nṋe vho no funesa spotlight vho no funesa ni mu wane o vhea founu a khou yango u ita zwine a zwi vhona nṋe ndi khou zwi ita kha TV tshiṅwe tshifhinga no thetshelesa a thetshelesese ni mangala uri heiḽa line ya na vha ni khou i amba naye u khou i amba so ndi mme ane u a tende u a tenda u vha ṅwana nga tshifhinga tsha musi vhana vha hone yeah. Khezwiḽa ni a vhuya 2007 nahone eh, ri khou vhona ni tshi khou ḓi doba doba nyana dzi extra extra nyana na musi no no pfukela nga ngeno ni tshi khou ḓi ita dzi extra extra nyana na hanefha kha vho mivhango extra extra nyana eh, u vha extra tshiṅwe tshifhinga zwi nga u kwasha ngauri wa ri u tshi swika wa wana uri zwine nṋe nda khou ṱoḓa zwone a si hezwi mm. ngauri nṋe habe hafhano ndi tshi khou vha extra ndi khou tou dzula nda sokou mona mona hanefhaḽa nda sokou nga ndi khou nwa gofi hu si na na gofi e, vhaṅwe khe vhaḽa vha khou actor khamusi zwi bva na nga nḓila ine vha act vhane vha vha hone hafho kha iyo sini vha ḓo vha khou ni sedzisa nga kana vha khou ni farisa ngaho mm. kha inwi vha extra zwo amba mini eish nṋe ndi nga tori mini ndo vhesa extra kha zwiṱori zwinzhisa ne nga nḓila ya uri zwiṅwe zwa zwiṱori na zwino ndo no to zwi hangwa thi ende kha ndi ri nḓila yanga musi ndi ndi extra naho ho ḓi swika huṅwe he nda pfha uri ei hezwi zwithu zwi to nga ri zwi a lemela ngori ni wane ni khou vuwa nga matsheloni ni tshi khou vha extra kha ri soko ri kha Phalaphala FM ni khou vha extra kha Phalaphala FM ni vuwe na ḽibege ḽingafha vha khou ipfa uri Phalaphala ndi ifhio thi Phalaphala ni vhe ni vhe extra ni vuwe na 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 ḽi na ḽibege ḽingafha ḽi na zwiambaro vha ni vhudza uri khamusi ni ḓe na zwiambaro zwiṱanu kana zwa 7 ni ḓe nazwo ni swike ni dzule and then ni dzule ḓuvha ḽoṱhe u bva nga matsheloni khamusi nga 5 ni vhe ni ṱuwa nga 7 and then ni wane uri khamusi no dzhena hafhaḽani no dzhena luthihi fhedzi no vhonala a ni ngo vhonala khamusi ho vhonala mavhudzi ee zwa zwiḽa zwithu zwa zwi tshi tsitsela muya u ye fhasi na, na khamusi na wana uri no ni vhidza vha si tsha dovha vha ni vhidza ndi uri na dzula fhasi na ḓivhudzisa uri e mara ndi zwone zwe nda khou ngo ita zwone hezwinoni ni zwi pfesesa so nazwo zwo vha zwi tshi fhedza muya mara tshiṅwe tshifhinga ini muṋe ni tea u tou ḓi encourage uri okay hezwi ndi zwone zwine nda khou ṱoḓa zwone na musi zwi khou fhedza muya mara ni sokou dzula ni khou humela na musi ni tshi ita ni tshi dzhia break mara ni ḓi dovha na humela because ndi zwine na funa zwone inwi muṋe. U vha extra afha ni khou vha extra nga kha u shumana na agency ine na vha khayo kana no itisa na tou swika na khokhonya miṋangoni ya hedzi dzi sopi na swika na humbela u vha extra? So kha miṅwe miṋango ndo tou swika nda khokhonya Ndi khou humbula hu na tshifhinga tshe ha vha hu tshi khou itiwa dzi audition dza tshiṅwe tshiṱori hanefha S_A_B_C ra ri afho nnḓa ndo to zwi pfha kha radio hu tshi pfhi hu khou itiwa dzi audition thi ri vhanzhi ri tshi swika vho ma 2000 a thi tsha humbula mara ra ri vhanzhi ra ita hedziḽa dzi audition ra audition nda ri top 50 habe nṋe ndo ḓa first ndo ndo vhudzwa upfhi hu khou ḓo vha na dzi extra dzine dza ḓo dzhiiwa thi and then hu khou tou vha ha itiwa dzi audition nda ri zwi amba uri arali nṋe vha sa ndzhia kha dzi extra vha ḓo ndzhia nga nnyi kha dzi audition nda ndo ḓa ndi ready ra bva kha top 50 ra ya kha 20 ra bva kha 20 to nga ri ra ya kha vhugai ra vhidziwa ndo nga ri ndo jumpa 10 ra vhidziwa nga ngei ro no vha 5 ra bva kha 5 ra sala ri vhararu hezwiḽa zwithu nda takala nda takala ene ndi tshi ṱuwa thekhisini ne ndi uri ndi khou tshimbila ndi khou vhudza vhathu nda ri yo vhewe a ni ḓi zwo no dzula tsini na nnyi ni a ḓivha ndi uri ndi khou zwi ḓivha ndi tou vha shosho uri a hu tshena zwiṅwe ro sala ri vhararu ende a hu tshena zwiṅwe ho pfhi khou ṱoḓiwa dzi extra hu khou ṱoḓiwa na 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 vhatambi so a hu na uri ndo sala ri vhararu ndi si dzhiiwe ee nda ṱuwa nga murahu nda vho sokou tou pfha call uri a tho ngo namuthela a tho ngo dzhena ee nda lwala nda admitiwa and then khotsi anga vha ri a ni khou zwi vhona zwino zwo actor uri zwi khou ni ita lini zwa ri ndo fela zwo actor a si khwine na litsha nda dzivhala na nṋe muṋe nda zwi vhona uri muthu a nga si fele zwithu zwo actor nda mbo namba nda ri okay hafho ndi hone he nda ḓivhudza uri zwa zwino mafhungo actor full stop a thi tsha zwi ita a tsha ita dzi extra na musi vha tshi mmbidza dzi agency dzi tshi mmbidza uri okay ri na dzi extra gai gai nda tshi ra tsha ita namba nda vha ndo zwi vala hanefho. Kha ri ḓo lavhelesa mutsiko une vhathu vhanzhi a vha u lavhelesi wo sa ṱanganedziwa musi muthu a tshi khou tshimbila a tshi khou ṱoḓa tshikhala tsho uri a ḓiwana a khou vha muacti kana a ḓiwana a tshi khou itani kana mini i nga vha kana u shuma kha radio fhedzi ndi khou ḓo ri lavhelesese nga maanḓesa hafha kha theḽevishini zwo tshimbila hani zwenezwo mutsiko no uri ni fhedzisele ni tshi khou bva khawo Mutsiko u vha u muhulu ngauri ni vha ni tshi khou ḓo u khokhonya kha muṋango une tsho thoma a ni ḓivhi uri ni ḓo vuleliwa na. Tsho thoma a ni ḓivhi zwo ri ndi khou khokhonya kha ho muṋango ndi khou tea uri ndi ambe na nnyi, ngori ni vha ni khou tou sa nṋe so nṋe nda ndi tshi vuwa ya nda tshi dzula Joburg hafha CBD, nda tshi vuwa nda ṋamela thekhisi nda ḓa hanefha SABC nda dzhena nga mini sa ḓivhi zwo ndi khou ḓa kha nnyi. And then zwino tshiṅwe tshifhinga ni wane ni khou humisiwa reception vha ri hai fhano hu tou itiwa appointment, na ri okay zwino appointment ndi ita kha nnyi, ngori a ni ḓivhi na zwo ri muthu ane na tou amba naye ndi nnyi. And then arali hu khou itiwa appointment i khou itiwa na nnyi, vha ni vhudzisa uri okay ni khou nyanga u ita appointment ni khou ya kha nnyi, ni khou ya kha tshifhio tshiṱori. Ni pfhe ni na muṅwe mutsiko muhulu ni ṱuwe ngoho zwa vhukuma ni pfha arali na no fara handbag no ḓa no i fara so ni khou tou ṱuwa ni khou hwihwidza ngori zwi a fana, ni khou zwi vhona ni vha no no vhalisa na mutsiko muhulu na nḓala ni vha ni na nḓala. Khezwiḽa lutendo ndo no ḓi vhudza uri nṋe ndi khou bva khazwo a zwi khou tshimbila nga nḓila ine nda khou tama zwi tshi tshimbila ngayo hezwi zwithu zwo actor. Na ḓa na wana tshikhala lini futhi zwino ni tshi vho vhuya he na vha ni tshi vho vhuya ni si tsha vha extra ni tshi vho tou vha mutambi? Ndo ḓa nda wana tshikhala hafha I think nga vho 2022 ndi hone he nda thoma u wana dzi gigi dze dza vha uri zwino hu na mafhungo no khou ambiwa and then ni khou ḓi wana ni na dzina, ngori zwo tou pfhi upfhi muthu u na dzina kha tshiṱori zwa zwi mafhungo nda tshi pfha unga ndi muloro. So tshiṅwe tshifhinga ri tshi swika huṅwe vha ni vhudzisa khamusi no sa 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 kha vho Giyani so vho ni fha role vha ni vhudzisa uri okay ni khou nyaga u dzina ḽaṋu ini ni pfhi dokotela mara ni khou nyanga u pfhi dokotela nnyi, ndi funesa u shumisa tshifani tshanga so ḓo mbo ḓi ri hai ndi pfhi doctor fhedzisa. So nda pfha uri hezwiḽa zwithu zwi khou ntakadzesa nga maanḓa so nda thoma u vhona ungari oh okay zwi amba uri zwino muloro wanga u khou vhuya nga zwiṱuku nga zwiṱuku, zwa thoma u ntakadza hezwiḽa zwithu na luambo nda vho thoma u shumisa luambo lwanga ndi tshi vha vhudza uri no ndi khou nyanga u amba nga luambo lwanga u itela uri nda khou nyanga u maker sure zwa uri vhathu vhanga vha songo vha songo khakha vha si mbone ndi khou amba nga luṅwe luambo, nda amba nga Tshivenḓa vha ḓo zwi ḓivha uri ndi ene hoyu o no khou amba. Fhedzi no amba nga Tshivenḓa a zwi vuleli maṅwe mavothi mahulu ngori ndi vhona ungari khamusi hu vha hu sa tu vhesa na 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 muṱaṱisano zwavhuḓi vhuḓi na vhathu vhanzhi vhanzhi ngauri habe wa nga rwa nga tshikhuwa u ḓo uri vho na muzamo mbatha vha hone hafho zwino, wa nga rwa nga tshizulu u ḓo uri vhone vhaṋe vha luambo vho Nandi Madida vha hone hafho, fhedzi wa nga ri nga Tshivenḓa i u nga vha iwe futhi futhi une wa vha nṱha nṱha ngei. Ndi zwa ndeme hani uri sa muthu ni thome ni vhalele hezwo zwithu nga murahu musi ni sathu dzhia tsheo ya uri ndi hezwi zwine nda khou ṱoḓa u ita zwone, thome ni dzule fhasi ni ri okay ngori heyi ndi pulani ndi khou vhona pulani hafha ndi khou vhona ho tou pulaniwa hafha kha lutendo. Zwi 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 a thusa ende ni a ḓivha zwori Tshivenḓa tshi takadza nga mini, na musi arali ho pfhi script tsho ṅwaliwa upfhi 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 ini na swika na khakha ne, zwine zwa takadza ndi zwori a vha nga zwi ḓivhi a vha nga zwi ḓivhi uri hoyo a khou amba zwone ngori ni vha ni na ni na u ndi nga ri mini nga Tshivenḓa ni vha ni no vhofholowa uri ni nga amba zwiṅwe na zwiṅwe zwine na khou nyanga u zwi amba na muya waṋu wo tsa ngori thi ni khou shumisa luambo lune ni a lu pfesesa khwine ende na musi arali na khakha ni a kona u ḓi khakhulula ngo ṱavhanya vha sathu uri cut cut ni a kona ndi uri ni a kona u zwi dzhigisa zwa fhedzisela zwi khou ya haningei hune vha khou zwi ṱoḓa hone ngauri ni vha ni khou shumisa luambo lune ni a lu pfesesa ende ni a lu funa ende ndi lwone no lu ḓowelaho u lu amba everyday. 2022 ndi musi ri tshi khou bva kha COVID. Ndi musi ri khou dzhena zwavhuḓi vhuḓi not u bva ndi musi ri tshi khou dzhena nyana kha kha dzi COVID dzi tshi kha ḓi vha hone dzi COVID hanefho. Nḓowetshumo yashu a i ngo leluwa na luthihi, heyi nḓowetshumo i a konḓa nga maanḓa na u tou dzhena nga maanḓesa nga hetshi tshifhinga tshine ra vha khatsho nga nṱhani uri vhathu a vha tshi tou vhesa na ndavha na zwithu zwinzhi, vhathu vha a kona u wana zwine vha khou zwi ṱoḓa kha dzi founu dzavho, vhathu vha na vha tou nanga uri vha khou ṱoḓa u vhona mini, tshiṅwe tshifhinga vha vhoni TV tshiṅwe tshifhinga vha ḓi vhonela zwithu zwine vha vha khou vhona zwone kha kha founu. Kha ri ḓo lavhelesa uri zwa thoma lini u ḓivhudza zwa uri arali ndi sa khou wana tshikhala ndi khwine ndi shumise zwileludzi zwa vhudavhidzani ngori ri khou vhona lutendo ni hone hafhaḽa kha TikTok ni na mafhungo manzhi manzhi nga maanḓesesa, u tshi ri dzhigidzhigi na kha YouTube ni hone. Uḽa muhumbulo wone wo simuwa u bvafhi? Wo simuwa musi muṅwe wa vhangana vhanga hanefha a tshi ri kha nṋe inwi ni a funa zwithu zwa actor we. Ndi vhuthi? Yes, a ri kha nṋe inwi ni a funa zwithu zwa actor why ni sa yi na yo vula YouTube channel. Ndi ri hai zwa YouTube zwi ḓo ri lengisa nṋe ndi khou tou ṱoḓa u tou ya haningei SABC nda swika nda tou amba navho nga ṋama. A ri mara cause thina ni khou ḓi ya zwino vulani channel ende channel na musi arali muṅwe muthu a sa ni vhona mara i ḓo ni badela. Hei a tshi thoma u amba zwo badela nda ri. Ni ri upfhi hu na tshelede a ri ee hu na tshelede ni itisani na itisani. So nṋe muhumbulo muhulwane ndi tshi ya ndi tshi ya kha kha YouTube ndo vha ndo yela tshelede thi tshelede nda ḓi i wana nda i wana zwi tshiya zwi tshiya ha vha na itshi ni a ḓivha zwa uri tshithu arali tshi mbiluni yaṋu tshi mbiluni yaṋu ha vha na hetshiḽa tshithu tshi no ri mara hafha ra ro ḓela hezwi nda thoma u zwi ita nga ngei kha YouTube nda vhona uri hai a zwi khou tshimbila hezwiḽa zwithu nga ngei kha YouTube nda ri i ri ni tou ḓa kha TikTok ngafha. Ee ndi tshi ḓa kha TikTok ha nda zwi vhona uri ha no hafha ndi hone hayani ho vha funa nda ndo thoma hanefha na kale so nda zwi vhona uri no naho arali hu uri TikTok nga ngei ndi sa khou ita tshelede mara ndi hone hune nda kona u vha nṋe muṋe nda amba tshiṅwe na tshiṅwe tshine nda khou ngo tshi amba nga nḓila ine nṋe muṋe nda nda khou tshi pfha ngayo so nda ri hai zwi amba zwori ndi ḓo to zwi baḽantsa zwavhuḓi nga ngei kha YouTube ri khou ita vhurotho ha vhana nga hafha kha TikTok ri khou ita hezwi zwine nṋe nda funa zwone ya. Kha vhaswa vhane vha tshe vho lindela u ḓa SABC ha hone ha vha ḓe vha shume hone ende zwikhala a zwi khou vhonala ni nga ri mini khavho? Nṋe ndi nga ri muthu kha ḓiwane a kha zwileludzi zwa vhudavhidzani ngauri hu na vhathu vhanzhi vhane vho kona u swikelela muloro wavho ngauri vho vha vha tshi khou ita dzi vidio dzedzi ende a huna zwithu zwine zwa pfhi upfhi khamusi arali ini ni tshi funa miri a huna hezwiḽa zwithu zwo pfhi upfhi ha vhathu vha si nga si zwi vhone muthu muṅwe na muṅwe ane a vha uri u khou ita content u na vhathu vhawe so tshiṅwe tshifhinga ni nga wana uri inwi khamusi ni khou ita zwithu zwa miri zwine vhathu vha soko humbula ungari khamusi vhathu a vha zwi funi na wana uri hu na iṅwe mbekanyamushumo yo to sedzanaho na geography na ḓi wana ni khou dzhena nga nṱhani ha uri mini inwi no ḓisa vhukoni haṋu kha zwileludzi zwa vhudavhidzani so muthu ane a vha uri ni o dzula u khou lindela u ḓa SABC nga milenzhe sa nṋe kha thoma vho ima ngori a zwi tsha fana zwino zwino muthu anga shumisa founu yawe o dzula nḓuni ha ṱoḓi na khamera yo no ḓura founu yeneyo ye a i fara a nga i shumisa and then a nga ḓi wana mavothi a tshi khou vulea. No amba vhurotho ha vhana kha YouTube kha ri ḓo lavhelesa zwiṱepe zwa hone uri ndi swikisa hani uri na nṋe ndi kone u ḓiwana ndi khou ita vhurotho ha vhana ngori mishumo i khou konḓa. So kha YouTube hu ṱoḓiwa uri ni vhe na vhathu vhane vha ḓo swika vha subscriber vha tea u vha vha 1000 and then ni tea u vha na dzi awara dzine dza tea u vha dzo vhoniwa and then arali na swikisa hedzo awara na swikisa na vhathu vho subscribaho inwi ni a thoma u hola muholo wa fhasisa une na nga u wana ndi 1.5 ni a kona u ita na 100,000 nga ṅwedzi so YouTube ndi yone zwine zwine nda i funela zwone mara i dina nga uri a i imi fhethu huthihi ni a kona u wana 90,000 ṋamusi ṅwedzi u ḓaho na wana 1.5 zwino zwi ṱoḓa uri muthu a songo fhela mbilu hezwi o wana 1.5 a ḓi isa phanḓa zwi amba zwori i khou ri mini kha engedze arali o posta video dza 10 nga nga ṅwedzi we a wana 80,000 then a posta dza 5 nga ṅwedzi we a wana 1.5 zwi amba zwo khou tea u engedza a double hedziḽa dza 10 a ri 20 then nga u ralo nga u ralo so ndi khou sokou tou humbula ungari vhurotho ha vhana hafhu muthu a nga kona u vhu ita ṅwedzi nga ṅwedzi mara u tou amba ngoho ya vhukuma kuma vhurotho ha vhana vhu a itea nga maanḓa nga maanḓa kha YouTube. Kha ri ḓo lavhelesa dziṅwe dza dzi soapy dzine khamusi no vhuya na ḓiwana ni tshi khou tamba khadzo. Ndo no ya kha Nikiwe ndi tshi pfhi Dr Fhedzisani na kha na kha na Isono nda ndi tshi pfhi Rofhiwa zwiṅwe ndi khou zwi hangwa ngori zwiṅwe ndi zwa kale nyana and then na ndo amba na Giyani ne na Muvhango ndo ḓi fhira nyana zwezwiḽa zwifhinga zwa kale ndi muleli wa ṅwana and then zwa zwino ndi kha Hazo Zwide ndi pfhi Pinky. Ndi tshi thetshelesa tshiṱori tshaṋu ndi khou pfha ndi tshi khou amba na mufumakadzi ane a vha uri o ḓiimisa ane ha khou tenda u dzula fhasi ngauri na ni tshi nga ḓivha na uri zwine nṋe nda khou funa zwone mishumo i khou ḓa ndi khou dzula fhasi a huna mishumo fhedzi a ni ngo tenda no ḓi ya na ita zwine na vha uri a ni funi u zwi ita nga nṱhani ha uri na ni tshi khou zwi humbula uri sa mufumakadzi ni tea u ḓiimisa. Ndi vhufhio vhundeme ha uri sa vhafumakadzi vha musalauno ri takutshedze riṋe vhaṋe ndi uri na musi ri tshi khou lingedza ri khou sokou wa ri tshi vutsheledza fhedzi hu vhe na u vuwa ri ime. Ndi khou sokou tou pfhesesa uri ri kha tshifhinga tshine hezwiḽani zwine ha ḓo pfhi mufumakadzi a maliwa zwo guma zwo no fhira u maliwa zwi tsha vha fesheni ano maḓuvha zwine zwa vha fesheni ndi zwa uri ni a kona u ḓiimela na oyo muthu ane na vha naye vhutshiloni haṋu arali a nga sudzuluwa a sedza hangei ni nga kona u ima na. Ini muṋe ni nga kona u badela goloi yaṋu, ni nga kona u badela hune na khou dzula, ni nga kona u ḓi rengela zwiḽiwa, ni nga ndi uri lifestyle yaṋu ini muṋe ni nga kona u imelana nayo naa? Arali phindulo yaṋu ya ri hai, then zwi amba uri ini a no bonya maṱo vhusiku a zwi a zwi ngo ni a zwithu zwaṋu. A ni khou tea u bonya maṱo, ni khou tea u vha ni khou humbula uri ndi nga ita mini zwine zwa nga itisa uri ndi kone u ḓi imela nṋe muṋe, ndi kone u u ḓi rengela ice cream ndi songo thoma nda lindela mugede a tshi ri ndi khou ni bvisa for ice cream. Ndi kone u ḓi ndi uri na musi arali ndi khou ya shophoni ndi tshi ndi tshi tsheka bege muthu a tshi ri no to sumba bege yo ḓura ni kha ngo rengela bege, ni zwi ḓivhe uri arali a sa i badela ndi nga kona u i badela. Ni ndi uri na musi no dzula ni zwi ḓivhe uri okay arali hetshiḽa tshe nda ndi khou tshi ṱoḓa naho ndi sa khou nyaga u bvisa yanga tshelede mara ndi nga tshi afforda ngo zwi pfesesa. So ri kha ri kha vhuimo vhune sa vhafumakadzi u khou tea u u ḓikona iwe muṋe, hezwiḽa zwo koniwa nga vhanna ndi zwa musalauḽa, ndi zwa kale. Kha ri ḓo lavhelesa kha lwendo lwaṋu ngori ni kha ḓi tou vha kha lwendo, vhuyiwa hu kha ḓi vha kule kha inwi no rali nga maanḓesa kha nḓowetshumo ine na vha khayo. Ndi dzifhio dziṅwe dza dzi khaedu dzine na khou ṱangana nadzo dzine na vhona vhaṅwe vha tshi ṱangana nadzo vha mbo ḓi namba vha litsha kana vha namba vha huma? Dzi khaedu nga maanḓesa zwi tshi ḓa kha industry heinoni ya vhoriṋe ndi dza uri arali hu uri muthu o ḓi vhudza uri u ḓo wana sa ndi nga tori not kha kha industry ya vhoriṋe fhedzi huṅwe na huṅwe arali muthu o bva o ḓi vhudza zwori u ḓo wana mushumo wo imaho nga uri houḽa mushumo a si tsha u wana muthu u mbo ḓi namba give up kana khamusi o vha o thembisiwa mushumo mugede and then a mbo ḓi vhona u tshi vho itiwa nga muṅwe ene o mbo ḓi namba a give up. Mara hetshiḽa tshifhinga a si tshone tshifhinga tshine muthu anga give up ngatsho, ndi tshone tshifhinga tshine na tea u sedza uri oḽa muthu o dzhiwaho u na mini zwine nṋe thi nazwo, ndi mini zwine nṋe nda khou tea u shuma khazwo zwine zwa nga ngitisa uri matshelo arali hu tshi khou pfhi ri khou dovha ra vha kha heiḽa mbambe futhi zwi nga ngita uri nṋe ndi vhe phanḓa ha houḽa muthu. I si nga nḓila yo sasaladza kana yo ri houḽa vho sokou mu dzhia ngori mini e u thoma wa ḓisedza iwe muṋe uri ndi mini zwine uḽa ane a vha nazwo zwine nṋe a thi nazwo. Hu uri ni tama u ḓivhona ni tshi khou swikelela zwifhio kha ino nḓowetshumo ya zwa vhumvumvusi? Fiḽimu, fiḽimu ndi yone ine ngoho ndo ri nda to ḓi vhona ndo khou dzula ndi khou vhala script tsha fiḽimu thi ya ndi ndi hone hune nda ḓo vhori ya ndi hafho nda khou nyanga u swika hone ende na u swikelela kha ndi so cause dzi dzi role dzine nda vha nadzo zwino ndi hedziḽa dzo to ḓa ni tshi ṱuwa ni tshi ḓa ni tshi ṱuwa ine ya vha uri heyi ndi ya lutendo hai afho ndi a zwi pfha uri ya no hai ri right. Ra nga vula founu yanu zwino ra lavhelesa kha dzi Facebook na dzi Instagram, mbudziso khulwanesa ine ya vha hone nga maanḓesa kha vharathu vhashu na vhakomana vhashu vhane vha vha uri vha hayani ndi uri no zwi itisa hani, nṋe ndi nga zwi itisa hani ndi fhano e Mulelu, ndi nga zwi itisa hani nṋe ndi fhano Ṋiani, ndi thoma gai uri na nṋe ndi ḓi wane ndi tshi khou swikelela hafho hune na vha hone ngauri ni kha lwendo na nṋe ndi khou nyanga u vha kha lwendo. Sa zwe nda amba zwone murahu thi uri muthu a swikelele hano maḓuvha ndi u shumisa founu ine muthu a i shumisa u WhatsApp mara zwa zwino kha i shumisele uri a ḓivhee and a tshi khou ṱoḓa u ḓivhea a ḓi wane a tshi khou dzhoina dzi agency dzine dza thusa vhathu uri vha vha wane mishumo. Ende u dzhoina agency ṋamusi a zwi ambi zwo matshelo vha ḓo ni vhidza, ni nga dzhoina dza 20 na ḓi dzula 2 years mara zwi vha zwi khwine uri no dzi dzhoina u fhirisa muthu a songo dzi dzhoinaho ngori houḽa a songo dzhoinaho hana tshantsi tsho uri a nga vhidziwa mara ini no dzhoinaho at least ni na tshantsi tsho uri naho zwa nga lenga mara ni ḓo vhidziwa. So muthu ane a vha uri u na founu i re na internet u a kona u ya kha Google a tsheka uri dzi agency dzine dza khou shumisiwa ndi dzifhio, dzi agency dza top dza South Africa ndi dzifhio a kona u sa a kona u ḓiṅwalisa hanefhaḽa then a nga kona u ḓivhona a tshi khou namutela. Izwi zwi khou amba uri vhunzhi ha mishumo ine ini na i wana naho yo ḓa ni tshi ṱuwa kha theḽevishini i vha i tshi khou bva kha agency. Ee, na nṋe ndo dzhoina dzi agency. We ra dzula naye ṋamusi ndi Lutendo Fhedzisani, muthetshelesi wa Phalaphala FM. Ndi zwa ndeme nga maanḓa uri ri songo ri musi vhathu vho no swika ngei nṱha hu vhe hu hone riṋe ri tshi vho vha vhidza. Na kha ino mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa ri khou tshimbila na vhathu vho yaho nga u fhambana kha nyendo dzavho dza uri vha kone u swika hangei nṱha nṱha hune vha khou ṱoḓa u swika hone. Vhone kha vha rumele milaedza yavho na dzimbudziso dzavho vha shumise Facebook, ndi Phalaphala FM, ri na nwi misi yoṱhe, kana vha ye hafhaḽa kha X vha ṱoḓe Phalaphala FM, ri na nwi misi yoṱhe. YouTube ri live na hanefhaḽa, nomboro ndi 086 000 2503. Lutendo, ndi zwifhio zwiṅwe zwithu zwine na tama u ḓivhona ni tshi khou zwi ita nga nnḓani yo actor? Ndi u hulisa bindu ḽanga. Ndi na bindu ḽine naḽo ḽi ṱuṱuwedza vhafumakadzi uri vha ḓi imele. Tshithu tsho thoma sa mufumakadzi, arali hu uri ni si na vhuḓithembi na vhuḓifulufheli, tshiṅwe tshifhinga zwiṅwe zwithu ni a balelwa u zwi swikelela. Zwine nda nṋe nda ri arali hu uri mavhudzi aṋu a sa ambi luambo lune na lu amba, zwi tou vha obvious uri na hune na khou ṱoḓa u ya hone zwi nga si tshimbilelane na zwine na khou zwi amba. Ndi ngazwo ha nṋe ndo vhona uri ndi zwa khwine uri ndi ṱuṱuwedze vhafumakadzi uri mavhudzi a ya hula nga zwishumiswa zwa khishini zwine vha vha nazwo ḓuvha na ḓuvha. Zwa khishini zwine vha vha nazwo ḓuvha na ḓuvha. Zwino ngauri nṋe ndo vha ndi muthu ono funesa u experimenter nda dzhia zwithu zwiḽiwa zwine zwa wanala khishini nda thoma u ṱanganisa ḓuvha na ḓuvha ndi tshi khou ita research, ndi khou ya ngo tsheka uri okay hu pfhi nyala i a hulisa mavhudzi, i a hulisisa hani? Izwi hu tshi pfhi nyala itisa uri ndi uri dzi blood flow mini mini zwi vha zwi khou tou itisa hani, nda thoma u ita research ndi khou nyanga u ḓivha uri izwi zwithu zwi itisa hani, nda thoma u ṱanganisa dzi nyala hanefhaḽa ende nda ndi tshi vhengiwa badi hayani nda ṱanganisa dzi nyala ngori zwa zwi vha zwi khou nukha thi, vho dzi nyala vho dzi dzhinzha ndi uri nda zwi ṱanganisa nda ita research for miṅwaha yo no swika miraru u swikela ndi tshi swika he nda ri zwino heyi ndi product ine i a rengisea vhathuni. Nda thoma u i rengisa vhathu vha takala. So ndi tshiṅwe tsha tshithu tshine nda nyanga u tshi vhona tshi tshi khou hula nga maanḓa ngauri vhunzhi ha vhathu vhane vho no shumisaho product yanga vhoṱhe na musi arali na nga sedza kha social media dzanga dzoṱhe vho takala nga maanḓa uri mavhudzi avho a khou hula ende zwi vha zwi khou vha thusa uri na confidence heiḽa yo ambara wiki a vha tsha dzi ambara ngauri muthu u vha a na mavhudzi awe a ene muṋe a mvelo. Ngauri tshifhinga tshinzhi vhafumakadzi ni ḓo wana vho ambara dzi wiki ngori houḽa muthu khamusi mavhudzi hafha phanḓa hairline a huna kana khamusi mavhudzi ha khou hula kana khamusi a khou ṱhukhuwa. So mushonga wanga u maker sure zwa uri mavhudzi a songo ṱhukhuwa, mavhudzi aṋu a hule and then a vhe o ḓala. So ndi sokou tou pfhesesa uri ndi zwithu zwine nga mbilu yanga ndo vha ndi tshi khou tama uri zwi hule ngauri zwi vha zwi khou booster na confidence ya vhafumakadzi ngauri zwino muthu u vha a na vhuḓifulufheli musi o gama ḽi afro ḽawe kana mavhudzi awe na musi o relaxiwa a mahulu o naka ngo zwi pfhesesa. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine nga mbilu yanga ndi zwi tama uri zwi hule. Ndi tshifhinga tsho uri zwa zwino dzi product hedziḽa dzi sa shumiho dzine ra sokou dzula ri khou dzi renga ḓuvha na ḓuvha dzi bve kha dzi shelf hu dzhene product dzi no shuma dzo itiwaho nga ṅwana wa muAfrika nga zwanḓa zwa muAfrika nahone nga muthu mutswu ane a vha hanefha Venḓa zwine zwa shumela mavhudzi a vhathu vhane u a vha ḓivha. Musi ni tshi khou tou fufu no awela a ni khou tou ita tshithu na tshithihi a ni khou lavhelesa uri ni nga ḓi wana ni gai ni vha ni tshi khou ita mini? Ndi vha ndo eḓela. Okay. Ndi vha ndo eḓela ndi uri ndi sokou tou pfha ungari tshifhinga tsha u awela kha nṋe tshi vha tshi tshiṱuku so tshifhinga tshiṱukuṱuku tshine nda tshi wana ndi tshi shumisa u eḓela ende ndi nga ni ṱalutshedza uri hani. So ndi ḓo vuwa nga matsheloni nda ya mushumoni thi ndi tshi vhuya mushumoni ndi pfhi mma ndi pfhi mufumakadzi wa muṅwe muthu ndi khou dovha futhi nda sedzana mini na dzi order dza dza product heinoni ine nda vha nayo vhathu vha khou ḓa dzi order nda dzi paka nda dzi paka nda dzi paka nda dzi paka nga hafha ndi khou tea u sedza mini vhana hu khou tea u ḽiwa thi vhaṅwe vha khou tea u ṱamba and then after that i khou tshaya vho tshifhinga ḓe vho ma 9 hangeini ndo neta ndi khou tea u eḓela thi nda dovha nda vuwa nda ya mushumoni ya ḓi repeat heiḽa process. So zwi amba zwori tshifhinga tshine nda tshi wana ndi siho tsini na muthu na muthihi thoma nda to eḓela nda pfha uri muvhili wanga u Sa vhathu musi ri tshi khou tshila tshiṅwe tshifhinga ri a lavhelesa ngei murahu ra sokou tou ri khamusi arali ndi vhe ndo ita hezwi nga heyi nḓila zwithu zwa ḓo vha zwi khwine. Hu na zwiṅwe zwine khamusi na ri ni tshi khou tshila na sokou tou vhona ungari kharali ni vhe no zwi ita khwine vhutshilo haho tshi ḓo vha ho shanduka nyana. Yeah. So Kha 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 vhutshilo hanga thi ndi soko pfha ungari ndo fhedzesa tshifhinga tshinzhi ndi tshi khou zama u vha muthu ane a ṱoḓa u accommodate muṅwe na muṅwe, no ṱoḓa u ṱanganedziwa nga muṅwe na muṅwe, no ṱoḓa u funiwa nga muṅwe na muṅwe, no ita zwithu zwine zwa vha uri ni nṋe muṋe a thi zwi funi mara ndo vha ndi tshi khou zwi ita ndi khou nyaga u takadza Miss P uri at least Miss P a takala nṋe ndi pfha ungari na nṋe ndi a ṱanganedzea. Arali hu na tshithu tshithihi tshine a tshi nga tshi shandukisa ndi tshetsho tsho uri hu na lutendo muthihi ende lutendo ha khou tea u fitha ini kha kha Miss P. Miss P arali a ḓa kha vhutshilo ha lutendo a wana uri lutendo a si zwine a khou zwi ṱoḓa Miss P kha ṱuwe lutendo a ye phanḓa. So ndi khou sokou tou pfha ungari tshifhinga tshinzhi ndo tshi fhedzesa ndi tshi khou nyaga u u vha muthu wa khwine kana u vhonala ndi muthu wa khwine kha vhaṅwe vhathu no takadza vhaṅwe vhathu no tshilela vhaṅwe vhathu nda hangwa nga ha nṋe muṋe uri nṋe ndi funa mini nṋe ndi khou ḓo ita mini na zwi sa ntakadzi nda ḓiwana ndi khou zwi ita ndi tshi khou ita uri ndi takadze muṅwe muthu ende ndo zwi itesa for tshifhinga tshilapfhu lune zwa zwino ndi sokou tou pfha uri eish hetshiḽa tshifhinga tshe nda tshi tambisa ndi tshi khou ya na fhethu he nda sa khou nyaga u ya hone ngori nda khou nyaga u takadza vho mugede arali nda ndo dzula nda ita zwiṅwe zwithu zwine zwa benefitha nṋe khamusi nda ḓa ndi kule nga maanḓa. Phoso dzine na khou vhona vhaswa nga inwi kana vhaṅwe vhathu vho nga inwi vhane vha khou vhane vha vha kha nḓila yo ya hangei nṱha vha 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 tshi khou ita ndi ifhio? Dzi phoso dzine nda vhona vhathu vha tshi khou dzi ita thi ndi hezwiḽani zwo uri muthu ene muṋe a tshi zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri nṋe ndi khou nyanga u vha sole mara a wana uri Miss P u dokotela ende zwa vhudokotela zwi nga zwi khou mu tshimbilela badi ene a mbo ḓi kheluwa kha heiḽa nḓila yo vha sole a yo dzhoina Miss P zwi mu lemele phanḓa ha tsha ḓivha uri u humisa hani ngori o no waste tshifhinga tshinzhi tshinzhi khou ḽa u no vha dokotela zwino ḽi khou ṱhavha na vhana Jackson dzi dzone u khou sema vhathu ngo zwi pfesesa. So vhunzhi ha vhathu vhane vha vhori vha around nṋe na musi zwi tshi ḓa na kha mafhungo a bindu muthu u ita bindu ngauri u khou vhona muṅwe muthu a khou ḽi ita ha khou ḽi ita ngori ndi zwine a khou zwi funa kana u na u na u ḓipfela uri ndi khou nyanga u ita hezwi zwithu mara u khou zwi ita ngori u khou vhona ho houḽa zwi khou mushumela houḽa u khou rengisa zwi khou rengiwa houḽa u khou ita mini mini zwi khou itiwa mini mini. So ndi sokou tou pfha ungari vhathu vha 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 tshi khou waste tshifhinga tshine vha nga tshi shumisa u ita zwine zwa vha uri zwi khou benefitha vhone vhaṋe. Afha kha nḓowetshumo ya vhubvumvusi ri khou lavhelesesa nga maanḓesa vhane vha khou lingedza u actor ri tshi khou amba zwino ndi dzi extra ndi dzifhio phoso dzine na khou vhona vha tshi khou dzi ita? Nṋe ndi khou vhona ungari phoso nnzhi dzine vha dzi ita ndi u fhela mbilu. Vhathu vha khou fhelesa mbilu mara a thi vha a thi vha a thi vha blame ngori na nṋe ndo ḓi fhela mbilu. Ya a thi vha vhoni phoso ngori na nṋe tshiṅwe tshifhinga ndo ndi khou ḓi tshimbila na nṋe nda vhona ndi khou fhela mbilu because ndi sokou tou pfhesesa uri vha ṱavhanyedzesa u laṱa thaula muthu arali a khou vha extra ni mangale ni khou vha extra for miṅwaha mivhili miraru hu sa na zwithu zwine zwa khou bvelela na mbo ḓi namba na a nṋe ndi khou namba nda litsha hezwi zwithu ngori ku fhiwa ku 200 kana u fhiwa ku ku tshelede ko kuṱukuṱuku ndi khou namba nda litsha. Zwino a zwi fheleliwi mbilu ndi yone phoso khulwane ine nda sokou tou vhona ungari vhunzhi ha vhathu vha khou zwi ita vha khou fhelelesa mbilu nga maanḓa ende ni wana uri tshiṅwe tshifhinga ni nga vha ni khou fhela mbilu tshifhinga tshaṋu tsho swika. Thikhedzo ndi ya ndeme hani kha vhathu vha muṱa nga vha vhabebi nga vha mufarisi wau musi muthu a kha nḓila heinoni ri khou lavhelesa nga maanḓesa u actor? Thikhedzo ndi ya ndeme Miss P ngauri ni tea u zwi humbula zwori hezwi ni tshi khou tshila ni vha ni sa khou tshila ni noṱhe ni vha ni khou tshila na hanevho vhathu so vha tea u ni tikedza ngauri arali vha sa ni tikedza a vha nga pfhesesi nḓila yaṋu vha ḓo ni discourage ende hu na vhathu vhane vha vhori vha tshi khou ni discourage vha hangei nnḓa a zwi tu tovha na u vhaisa mbiluni mara arali mianu ini vha ri ah ndi dzi TV dza mini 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 vha zwi amba ndi uri ni a pfha zwi tshi vhavhesa u fhirisa musi arali zwo ambiwa nga muṅwe muthu wa nnḓa ngauri havhaḽa vhathu ni vha ni khou vha funesa so thikhedzo yavho ndi ya ndeme kha inwi so inwi ni tea u maker sure uri havhaḽa vhathu ni vha ni vha dededze vha vhuye vha pfhesese zwine na khou ita zwone ende ni songo vha fhelela mbilu ngori vhone vha ḓo fhela mbilu ngori a vha pfhesesi zwine inwi na vha khazwo a vha pfhesesi na nḓila yaṋu ende vha tshi zwi sedza ah ni soko bvelela line nthihi ah ni soko amba tshithu tshithihi fhedzi a vha zwi pfhesesi hezwiḽa zwithu so na inwi ni tea uri ni songo fhela mbilu ni dzule ni khou vha dededza uri okay hafha ri khou itisa so hafha ri khou itisa so at some point vha ḓo ya vha zwi wanulusa uri no ho muthu na zwine a khou ita zwone ngo zwi pfhesesa then vha kona u ni tikedzaho vhoṱhe ngori arali na inwi muṋe na fhela mbilu. Navho vha ḓo fhela mbilu. Navho vha khou fhela mbilu. Kha vhewe nṋe na vho ri ni kha ine nḓowetshumo ya zwa u actor, ya vhumvumvusi. Ndi nga murahu musi ho itea mini hune muthu a to zwi pfa uri ya zwino ha ndo fhedza zwino, ndo vha khaṱhamedza zwino. U khou amba gai vha hayani kana musi ri tshi khou kha vha kha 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 vha ṱaleli kana uri ndo swika zwino hafha zwino. Okay, uri muthu a zwi pfhe uri o swika thi ndi musi hezwi kha nṋe u ya nga nṋe ndi musi ni na storyline tshine hezwi no tshi ita ni tshi tou bva setheni na zwi pfha uri before muṅwe na muṅwe a tshi sathu tshi vhona na zwi pfha uri ya hafhaḽa ndo zwi rwa thi ndi hone na zwi ḓivha uri ya no na musi kana vha tshi yo sala vha tshi yo zwi vhona inwi muṋe nga ngomu mbiluni yaṋu ni vha ni khou zwi ḓivha uri hai ndo vha na navhadza hafhaḽa. Zwezwi ni kha lwendo lwaṋu lwo ṱoḓana na mishumo uri ni ḓi wane ni tshi khou actor, hu na zwine na vha no ḓi vhudza uri izwi thi iti ndi ite izwi kana zwiṅwe na zwiṅwe? Hai, hai nṋe zwino ndi na mikano. Hu na zwine ndi a ḓivhudza uri ha hezwi arali mushumo unga namba wa fhira nṋe ndi na mikano, hu na zwine a thi iti. Ndi zwifhio? Hu na zwa zwo bvula zwiambaro. Hai, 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 arali mushumo unga namba wa fhela hai. Okay, ndi filimu okay. Ina vhathu vha Amerika. Ndi a ḓivha uri vhathu vha fhano kha ḽa Afrika Tshipembe ni funesa nga maanḓesa u shuma na vhathu vha Amerika. Na vhathu vha Amerika. Tshiki tshiki funa Beyonce. Fhaḽa nga ngomu kha filimu fhedzi hu pfi Lutendo u khou fhiwa hoyu mushumo thoma a ri swonoro. Mara mara zwi mbudziso i nga vha ya uri a huna iṅwe nḓila na ine ra nga ita heyo sini ndi si swonoro. Arali i hone kha ri ite. Mara arali i siho ho luga vha nga namba vha u ṋekedza muṅwe muthu. Ha ndi zwiṅwe zwithu zwine hu na mikano ine inwi sa muthu thi ni tea u ḓivhetshela yone ngauri a huna muṅwe muthu ane u ḓo ni vhetshela mikano. Zwi tonga sa musi arali ni tshi khou shuma kha khamphani A, arali ṋamusi inwi ha tou vuwa tshipfi no farwa nga duda ni sibadela for miṅwedzi ya 7, vha ḓo wana muthu inwi ni kha ḓi tovha na vhege nthihi sibadela. A zwone? Zwino inwi ni to ḓi humbulela inwi muṋe uri okay hezwi a thi nga iti hezwi ndi ḓo ita. Nahone arali uri hezwi ndi khou zwi ita ndi nga kona u swikelela hafha. Arali u khou pfi hu khou khisiwa muthu ndi nga mu khisa u swika gai, arali u khou pfi u khou mpfara u khou mpfara u swika gai. Ende zwi vha zwi sa khou yelana ngori ha houḽa u khou amba ngori upfi o maliwa. Ndi ri vha ri sa khou tou swika kha stage tsho mala, ri vha ri khou swika kha nṋe muthu uri nṋe muṋe ndi khou pfa ndo vhofholowa u fariwa u swika gai, ndi khou pfa ndo vha ndo ndo vhofholowa u khisa muthu u swika gai. So muthu u tea u vhea mikano ene muṋe. Ndi vhona zwo ḓowelesea nga maanḓesa kha vha act vhane vha vhori vha vha vho no ḓibveledza, vha vha vho no swika ngei nṱha. Kanzhisa kha vheiwe na vha ni tshi kha ḓi tovha nḓilani yo swika ngei, hu na u tenda tshiṅwe na tshiṅwe, hu na u sokou ri a zwo luga a u ḓivha nnyi, khamusi ndi tshone tshikhala tsho thoma no fhedzisela, khamusi hanefha ndi hone hune nda ḓo kona u swika ngauri ra nga lavhelesa murahu hangei ndi a humbula tshiṅwe tshifhinga musi ndi tshi khou ṋeiwa maipfi a ṱhuṱhuwedzo hu na zwiṅwe zwe nṋe nda vha ndi sa khou zwi takalela uri ndi act ndi tshi khou zwi ita. Houḽa muthu a ra tshi nṱalutshedza a ri habe arali a nga to humbula a tshi sedza ngei mulovha namba mulovha vhathu vha no tonga vho Connie Ferguson vho thoma u pfhi ho vha hu na sine vha tshi actor a khou rengisa muvhili, fhedzi wa fhaṱa dzina ḽau hune wa swika hune wa kona u vha vhudza uri hu pfhi wa nṋe hafha thi vha ṱoḓa nṋe pfhi wa nṋe zwino. Zwino thi ḓivhi ndi ngazwo ndi khou vhudzisa uri vhunzhi ha vhathu vhane vha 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 tshi kha ḓi tou gonya hu na u sokou tenda tshiṅwe na tshiṅwe sokou uri ah zwo luga ndi tshikhala tsha ṋamusi. Ndi zwa ndeme hani uri na musi muthu a tshi kha ḓi gonya a ḓi ḓivha uri hai kha zwi dzule, ngauri muṅwe muthu a nga ri kha ini zwa zwino a ri ha Lutendo u khou amba ngauri wa zwi ḓivha uri na musi arali a sa wani uḽa mushumo u ḓo ḽa, nṋe ndi ḽe mini? Ya ndi khou ni pfhesesa mara zwi thusa mini u ita zwithu zwine inwi muṋe mbilu yaṋu a i khou funa u zwi ita then na zwi ita hezwiḽa zwithu na musi ni tshi zwi ita a ni nga ḓo zwi ita nga nḓila ine zwa khou tea u itiwa ngayo, ni ḓo zwi ita ni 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 khou ḓi fara ngori a si zwine inwi muṋe na khou funa u ita zwone ni khou zwi pfhesesa. So nṋe ndi soko to pfhesesa uri hu na nḓila na kuambele, hu na zwithu zwinzhi zwine nṋe ndo ndo no ḓi wana ndo ponyoka khazwo thi nga kuambele. Havhaḽa vhathu vhane vha pfhi vho dzi director vho dzi mini mini mini, arali na ya na amba navho thi nga u vha ṱhonifha na vha ṋea space tshavho uri no vho director ndi a zwi ḓivha uri vha khou ṱoḓa ndi tshi ita 1 na 2 na 3, mara hu na nḓila ine ra nga zwi ni songo sokou tou ya na ra nṋe ndi nga si ambare wiki ngori ndi funa mavhudzi anga, mara why why ni sa khou nyanga u ambara wiki? Ni fanela u vha ṋea uri okay nṋe nda ndi khou humbula uri kha ri ite so so, na musi ni tshi khou amba navho thi ambani navho ngo vha ṱhonifha na nga u pfhesesa uri inwi a ni na sei. Ni khou tou yo humbela. So muthu ane a khou humbela, ni nga si ni khou humbela na vha ni khou humbela sa muthu ane a khou demand. Ni khou zwi pfesesa? So kuhumbelele kwanu nako ku ya amba uri okay, u muthu u ya fheana chance uri a songo khisa, a tonga u khou khisa mara a sa khou khisa. A songo a songo fariwa gai, a tonga u khou fariwa mara a sa khou fariwa. Ngo zwi pfesesa? Mara thaidzo ndi uri tshiṅwe tshifhinga ri vha ri khou ofha, ni vha ni khou ofha uyo uri ei aya nda swika nda amba nda ri ndi khou humbela uri ndi songo ita zwithu zwa so, hu ḓo mbo ḓi pfhi ha hoyu u a ḓivhona, hoyu ndi diva. Mara tshiṅwe tshifhinga nṋe ndi sokou tou humbula ungari na approach i a amba. Ngori arali ni khou ya muthu na swika na vhudza ei ha nṋe thi khou fila ungari ndi nga kona u ita zwithu zwa so. Na nṋe arali hu uri na nṋe ndi director ndi a ni sedza ndi ei uyu a ri na line nthihi, u khou ḓo vhudza riṋe fhano. Ah, okay, ah, no, right. Ra ni rumela toilet zwa vha zwo fhela kha inwi. U ya nga ha inwi tshiphiri tsho vha muacti wa khwinesa nahone wa makone ndi tshifhio tshine na inwi zwa zwino ni khou tshi tevhela uri ni ḓi wane ni tshi khou swikelela hangei nṱha? Hu na zwiṅwe zwithu zwine khamusi ndi tshi zwi amba khamusi vhathu vha nga ri vha tshi zwi thetshelesa vha soko ha vha pfha ungari kana khamusi ndi zwithu zwa fhasisa thi. Nṋe nga nnḓa ha vhathu vhane vha vhori vha vha nga murahu hanga vha khou vhanda zwanḓa, ndi soko to ḓi vhudza uri a thi koni u actor mara ndi koniswa nga muya mukhethwa. Tshifhinga tshi arali ndo wana role iṅwe na iṅwe ndi tshi swika setheni tshithu tsha u thoma tshine tsha ngitisa uri khamusi ndi bvise zwithu zwine zwa vha uri zwa khwine kana zwithu zwine zwa vha uri director a tshi zwi sedza a vha o takala, ndi tshi swika ndi swika tsho tou thoma nda ri muya mukhethwa ndi khou humbela vha ngudise uri hoyu Pinky vha khou ṱoḓa ndi tshi mu tambisa hani. Nda vhuya nda tou amba zwezwo ndi vha ndo fhedza. Vha zwi ḓivha ngei hune nda shuma hone, ndi ḓo pfha vha tshi ri a ri zwi ḓivha a ni nga tevheli script, ndi uri vha zwi ḓivha uri arali nda vhuya nda amba nda swika setheni a thi iti hezwiḽa zwo pfhi ri ḓo vha ri khou ita take tharu take, vha zwi ḓivha ndi ita one take nda bva ngauri ndi vha ndi khou tshimbila na muhulusa kha nṋe nga ngomu hanga ane khamusi vhone vha nga vha sa mu vhoni mara nṋe ndi a zwi ḓivha uri ndi tshimbila na Mudzimu, ndi vhone vhane vha kona u itela uri zwine nda zwi kona zwi to bvese ende zwi shaine. Lutendo, ndi khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshaṋu no kona u swika na musi kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Hu khou livhuwa nṋe Miss P. Khezwo mthetshelesi wa Phalaphala FM mathina mbekanyamushumo yashu ya ṋamusi ya Ro Ḓigeḓa yo tshimbila nga u tou rali, ndi tshi tama u livhuwa vhone sa muthetshelesi vho vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Vha nga ḓivha vho ṱalela heinoni mbekanyamushumo vha ri ha nṋe mara hoyu muthu a thi muḓivhi. Ndi vhaṅwe vha vhathu vhane ra khou ri kha vhone musi a tshi sala tshi bvelela hangei nṱha vhone vha ḓo uri a nṋe ri a muḓivha ro mu vhona hangei kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa ngauri hafha hu na potential. Pfi potential, potential. Ndi khou livhuwa nga maanḓa mthetshelesi wa Phalaphala FM. Zwa zwino ri khou mafhungoni awara ya vhuṱahe ha kona u tevhela mbekanyamushumo ya ri a dzine vha khou ḓiselwa nga Jones Mr Lavalava u bva kha Miss P kha madekwana avhuḓi a. Ro Ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Nṋe nda vhuya ḽa All Star mukegulu vha i vhona vha ri no renga zwienda zwa Sathane, I think u bva kha grade 7. Nṋe ra tshi vho vhushwa dzhola nga hetsho tshifhinga nṋe ndo bva nga ḽa muṋa ndi khou ya tshikoloni, a tho ngo tsha vhuya ndo no vha Durban na ḓuvha na ḽithihi thoma nda ḓivhona ndi mufunzi. Humbula ṅwananga a tshi bebiwa wa first born a tshi bebiwa zwa vusa dzikhakhathi ngo a khou bebiwa ndi songo mala, ende mufumakadzi wanga ndo mu wana ngomu kerekeni ende thi mu wana nga nḓila yone, ndi mu wana nga nḓila ine i dramatic nga maanḓa. And I think for the longest time ndo vhuhwala vhuḽa vhuṱungu ha u khauliwa. Riṋe ro no ambiwa mara zwa zwino hafha hune nda vha hone ndi tshi sedza murahu ndi a kona u pfesesa uri heiḽa mbingano i tshi kwashea yo vhe khou kwashea uri ndi kone u vha na tshenzhemo hei. A si mafhungo a uri ndo ita zwifhio kale vhutshiloni, zwa ndeme ndi uri zwenezwo zwe nda ita ndi zwi shumisa hani u fhaṱusa na u shandukisa vhutshilo ha muṅwe muthu. Nga Ḽavhuraru ḽa vhumalo Shundunthule kha Ro Ḓigeḓa, Miss P u ḓigeḓa na Pastor Obedience Masakona, miniti miṱanu u bva kha awara vhumalo u swika awara vhuṱahe madekwana kha Phalaphala FM.